Thaum xub ces yog koj mob tsawm, ces koj noj tau ib xwm tshuaj nyuam qhuav noj thaum lub rau hli no, ces tam sim no koj hnov tau tias koj zoo hlo koj tsis mob tsawm li lawm. Tsis mob li. Yog hais tias yus lub raum hais tias yog tej nyab los yog tias raum es tuag los yog tias lawv tias abscess no, ces nyuam qhuav zoo zoo lawm percent no. Kuv twb yog kuv kho kuv los lawm ces kom sawv daws tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai hais tias muaj noj tsam yuav muaj teeb meem rau yus lub cev li ua li no yeej tsis muaj li no. Rau qhov koj twb noj koj twb zoo lawm, ces nco tau tias yog leej twg muaj teeb meem txog rau mob raum li no los lawv noj lawv yuav tsum zoo yom. Ces twb muaj tus txiv hlob muaj mob li no, mob raum noj thiab siv zoo lawm. Yog li ntawd leej twg ho xav tau kev pab tseg mob raum tuaj li ntshav los yog tias lub raum tsis tshua muaj zog los nej los siv los noj twb, koj noj zoo lawm ces lawv los noj zoo ib yam nkaus yom. Lawv kuj tias tshuaj khim khim es puas zoo, yog li ntawd khim khim koj noj tag lawm koj puas zoo thiab koj mab cai npaum li cas rau cov tshuaj no? Kuv mas tas li kuv lub siab yog tias yav tas los lawm mas kuv kuj tsis ntseeg cov es khos xas nas mus tshuaj thiab, tab sis cov ntawd mas lawv tsis muaj thas mom es lam yees ywg rau yus no, ces kuv kuj tsis ntseeg kuv kuj tsis yuav. Tab sis ntawm no ces muaj thas mom los kuaj yus lub tsev es lawv mam npau mab tib es lawv mam li muag tshuaj ces kuv thiaj mab li no ces kuv thiaj los sim, sim ces kuv kuj zoo lawm tiag tiag. No ces phooj ywg mab cai rau sawv daws, yog leej twg muaj mob los nej txhob ntshai vim twb muaj cov tib neeg noj zoo tuaj txog rau ntawm no uas peb pom thiab peb xam phaj tau na yom. Ces leej twg xav tau tshuaj zoo kho mob, mob raum no los nej hu sab laj kuv xam tau rau peb, peb muaj tshuaj zoo kho mob pab tau rau nej. Ua tsaug.